M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Lero lachinayi pa 29 January 2026 tifuna tikuthokozeni chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsayi. Mukutipempha kudzera m'mawu anu kuti nthawi zonse tikhale anthu onyadira kuti munatisankha kukhala ana anu m'njira zosiyanasiyana. Tizitamanda inu nthawi zonse pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo nyale imene munayika mwa ife tsiku limene tinalandira sakramenti la ubatizo izikhala ikuwala nthawi iliyonse tikuthandiza anzathu kuwafikitsa ku chipulumutso chosatha. Tisazimise nyale zathu, tisazimisenso nyale za anzathu pamene zathu zazima, koma tisakesake kuwala kwenikweni kuchokera kwa mwana wanu Yesu Khristu kuti tithandize kuti nthawi zonse tikhale kuti tili kuwala kuwalira anzathu ku chipulumutso. Khale nafe tsiku la lero mutisogolere mu zonse ndi kutizeza ku zoopsa zosiyanasiyana mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba kuchokera m'buku lachiwiri la Samuel. 2 Samuel mutu 7 ndi 18 mpaka 19, pitiriza ndi 24 mpaka 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Salome Manda kuchokera ku St. Monica Parish, Archdiocese of Johannesburg, mdziko la South Africa. Mawu amthenga woyera ndi monga adalembera Mariko woyera mutu 4 ndi 21 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lekucha kuchokera ku Bishop's House, Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Samueli. Tsono mfumu Davide adalowa mchihema chopembedzeramo chauta. Adakhala pansi nayamba kupemphera adati, Inu chauta wamphamvu zonse, ine ndine yani, ndipo banja langa nchiyani, kuti inu mwandifikitsa mpaka pamene ndililipa. Komabe zonsezi zinali zazing'ono kwa inu chauta wamphamvu zonse. Mudalankhulaso za banja langa ine mtumiki wanu, kulilosera za nthawi yayikulu ya mtsogolo. Mwandionetsa mibado ya mtsogolo, inu Ambuye chauta. Mudazikhazikitsira anthu anu a Israeli kuti akhale anthu anu mpaka muyaya. Ndipo inu chauta mudakhala Mulungu wawo. Tsopano inu chauta Mulungu musunge mpaka muyaya lonjezo lanu limene mudachita ponena za ine mtumiki wanu ndi za banja langa. Muchite monga momwe mudanenera. Choncho dzina lanu lizalemekezedwa mpaka muyaya. Anthu azizati, chauta wamphamvu zonse ndi Mulungu olamulira Aisraeli. Tsono banja la ine Davide mtumiki wanu lizakhazikika mpaka muyaya. Inu chauta wamphamvu zonse, Mulungu wa Israeli, mwandiwululira ine mtumiki wanu kuti muzakhazikitsa banja langa. Chifukwa chake ine mtumiki wanu ndalimba mtima kuti ndinene pemphero limeneli kwa inu. Ndipo tsopano inu chauta wamphamvu zonse ndinu Mulungu, ndipo mawu anu ngoona. Mwalonjeza kuti muzandichitira zabwino zotere ine mtumiki wanu. Tsono ndikupemphani kuti mudalitse mokondwa banja la ine mtumiki wanu, likhalebe pamaso panu mpaka muyaya, pakuti mwatero ndinu Ambuye chauta. Choncho banja la mtumiki wanune lizadalitsidwadi mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Mariko. Pa nthawi yomweyo Yesu adawafunsa kuti,
Kodi anthu amatenga nyale nkuyivundikira ndi mbiya kapena kuyibisa kusi kwa bedi? Sujamayika pamalo owonekera. Pajatu chinthu chilichonse chobisika chizaululika, ndipo chilichonse chachinsisi chizaonekera poyera. Yemwe ali ndi makutu akumva amve. Adawuzanso kuti muzisamala pa mawu amene mumamva. Muyeso omwe mumagwiritsa ntchito poweruza ena, Mulungu azagwiritsa ntchito omwewo pokuweruzani inu, ndipo inuyo azakubzoletserani. Paja amene ali ndi kanthu kale azamuonjezera zina, kwa amene alibe kanthu ngakhale kamene ali nakoko azamulandabe. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero lachinayi pa 29 January, Mulungu afuna tikhazikikenso pa mawu ake a tsiku la lero. Poyambirira kuti ifeyo tikamakhala tiziwala nthawi zonse. Mawu a mthenga wabwino atibwezere kumbuyo pang'ono kuti tikumbukire zimene zinachitika pa tsiku la ubatizo wathu. Tizikumbukira poyambirira kuti tinalengedwa chifaniziro cha Mulungu, ndipo the whole reason why we were created in the image of God is for us to radiate the elements of God the Father, elements of God the Son, and God the Holy Spirit. Cholinga chenicheni chimene Mulungu anatilengera ifeyo mu chifaniziro chake ndichonena kuti ife tionetse zipatso zosiyanasiyana, zaulere zosiyanasiyana za Mulungu Atate, Mulungu Mwana komanso Mzimu Woyera, ndipo zimenezi tizionetsere kwa anthu osiyanasiyana. Sakramenti la ubatizo limene tinalandira lilongotikumbutsa kunena kuti ife tapatulika mwapadera kuti tikhale ana a Mulungu. Ndipo kudzera mu sakramenti ngati limene timapasidwa zinthu zosiyanasiyana, monga mchere, monga nsalu yoyera, mafuta krismacha, komanso nyale imene tikuyine naye. Lero tifuna tikambe kwambiri zokhuzana ndi nyale. Nyale imene tinalandira pa sakramenti lathu la ubatizo ndiyo tikumbutsa kunena kuti kuwala kwa Yesu Khristu kukhale kuwala kwathu. We already know that we are created in the image of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Koma here the emphasis is about Jesus Christ. Why? Because we call ourselves Christians. Ifeyo timazitchula kuti ndife a Khristu. Nde apapa tikukamba zokhuzana ndi kuwala kumene tinalandira tsiku lathu limene tinalandira sakramenti la ubatizo. Kuti kuwala kwa Yesu Khristu kukhale kuwala kwathu. Kuti ineyo kwina kulikonse kumene ndikupita ndionetse kuwala kwa Yesu Khristu. Zotanthauza kuti chani? Wherever I go, I should have the smell of Jesus Christ. I should reflect the face of Jesus Christ. I should be another image of Jesus Christ. Yesu Khristu anali munthu wokhululuka, munthu wodekha, munthu wofatsa, ophunzitsa anthu ena, ochitira anthu ena zachifundo, ovutika ndi amene akuvutika mu mtima, olira ndi amene akulira, osangalala ndi amene akusangalala. Ineyo ndikuyenera kuonesa zangati zimenezo pamaso pa anzanga mu njira zosiyanasiyana. Ngati ndikuonesa nkhope ya chifundo ya Yesu Khristu, ngati ndikuonesa nkhope yomvetsa Yesu Khristu, ngati ndikuonesa nkhope yokhululuka Yesu Khristu, ngati ndikuonesa makhalidwe osiyanasiyana a Yesu Khristu, ndiye kuti kuwala kwa ine kuja sikunazime, kukadawalabe mu njira zosiyanasiyana. Ndiye uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero ukutiwuza kunena kuti tisatenge nyale ndi kuyivindikira kapena kuyisiya pansi pa bedi, koma nyale ikhale poyera kunena kuti anthu aziona. Kuwerako kunena kuti ikhale pamalo poonekerapo ndife amene talandira sakramenti la ubatizo, kuti wherever we can go, whatever we can do, anthu akationa athe kuona chithunzithunzi cha Ambuye Yesu malingana ndi chikhalidwe chimene ife tikuchionesa mu njiranso zosiyanasiyana. Ndizomvetsa chisoni kuti ifeyo amene timazitchula kuti ndife a Khristu, nyale yathu izipita pang'ono ikuzima mpaka nakuzima. Ayi. Pali njira zosiyanasiyana zimene tikuyenera kuonetsetsa kunena kuti the light which we have as Christians, the light which we have as people who are baptized is still glowing more and more. Kuti nyale imene tinalandira tsiku la ubatizo ikadayakabe kwambiri osakhala kuti moto wake ukuzilala. Zinthu zake zothandiza ndi chani? Kukonda malemba oyera. Kumapangisa kuti nyale ija iziyakabe. Kukhala ndi chidwi cholapa machimo athu kuzera mu sakramenti la kulapa. Imakhala ndi chidwi nyale ija ona kuti timakhala tikukolezera nyale yathu ija kuti iziyakabe. Kukonda kulandira Ambuye Yesu okhala mu Eucharistia
timakhala tikuwalisa nyale yathu munjira zosiyana-siyana, kugwira ntchito za chifundo zosiyana-siyana, timakhala tikuwalisa nyale ija munjira zosiyana-siyana, tikuonjezera mafuta kapena zinthu zina kuti nyale ija zikhala ikuwalabe. Pamene tikulephera kupanga zinthu zangati zimenezi, ndiye kuti we are no longer standing for Jesus Christ, we are no longer another Christ, we are no longer allowing our light to be glowing more and more than it was supposed to be. Choncho ife tikuyenera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kutenga moyo wa Yesu Khristu kukhala moyo wathu. Kuti kwina kuti konse kumene ife tikupita tikuwalisa nyale zathu komanso tikuwalisa nyale za anzathu munjira zosiyana-siyana. Chabwino nyale yathu yazima titani, tisapange mistake yona kuti nyale yathu ikazima tikazimisenso nyale za anzathu. Nyale yathu ikazima tipeze njira zapadera kuna kuti titolere kani nkhuni kani makandulo osiyana-siyana tiyasenso nyale zija pobwerera kwa Ambuye Mulungu, polapa machimo athu, polandira sakramenti la kulapa, pochita ntchito zosiyana-siyana za chifundo kuti nyale ija ziyakaso. Ndi kuchimwa kwakukulu zedi kuona kuti ineyo nyale yanga yazima ndikumapitanso malo ena anthu osiyana-siyana kumakazimisa nyale zawo. Iwewe kuzowa kuti umapanga zinthu zolakwika zosiyana-siyana, you want to influence those people who are committed to Christ to stop being committed to Christ. Lumapanga zoipa zosiyana-siyana kumene kundikuzimisa nyale za anthu ena. Iwenso ufuna kumalimbikira kupita kumphakati, uwauza anthu ena kuti asamapitenso kumphakati kumene kundikuzimisa nyale za anthu ena. Iwe ufuna usiye kuimba kwayala, ndikuwauza anthu ena kuti asiye kuimba so kwayala kumene kundikuzimisa nyale za anthu ena. Iwenso umagwizana ndi bambo mfumu kapena assistant, ndiwapangisa anthu ena kudana ndi bambo mfumu kapena ansembe kapena assistant kumene kundikuzimisa nyale za anthu ena. Iwe wasemphana ndi akatekisisti chinthu chaching'ono china chakeso, ndipo ufuna kuti anthu adane ndi akatekisisti chifuna kuti wadana nawo akatekisisti kumene kundikuzimisa nyale za anthu ena. Zinthu zangati zimenezi Mulungu sakondwera nazo. Nyale yathu ikakhala kuti ikuzima tisazimisenso nyale za anzathu. Nthawi zonse ifeyo tuone kuna kuti kodi chimene chikupangisa kuti nyale yanga izizima ndi chani. Chimenecho ife tichikonze kuna nyale yathu ija ikhale ikuyakabe pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikumbukire kuti amene akuchita khama kuti nyale yake iziwala, Mulungu azakhala kuwalisa nyale ija munjira zosiyana-siyana. Madalitso ochepa pamene tili nawo azakhala akuchulukira. Koma pamene tikuona kuna kuti nyale ikupita ikuzilala kena kwa fitungo khasi tupanga maifo sosiyana-siyana, akuti ngakhale kamene tili nako kanyale kasala pang'ono Mulungu sazatilanda sitizakhala ndi kanthu. Ndipo amene nyale yake kupitira kuwala, Mulungu azakhala kuyiwalisa nyale ija, azakhala kulandira madalitso osiyana-siyana pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Chifukwa zimene Ambuye Yesu atiuza mu Uthenga Wabwino tsiku la lero. Mu mawu athu oyamba a tsiku la lero, David akuyamika Mulungu, akuthokoza Mulungu. Nyale ya David itawala ndipo akuyiwalisa munjira zosiyana-siyana pamene ankafuna kuti amangire Mulungu nyumba. Anaonesa mtima wabwino ona kuti Mulungu andipangira zazikulu kapena Mulungu apangira zazikulu mtundu wathu, tiye nafenso timuthokoze, timangire tabernakulo yakeyi nyumba ya ulemu. Kwa Mulungu ananena kuti ayi siwo zamanga koma tazamange ndi mwana wako. Ndipo chifukwa ndi magazi anga amenewa mtundu wako ndi udalitsa. Ndipo David anaona kuti Mulungu adalitsa mtundu wake kuti uzakhalapo waufumu mpaka namuyaya. David anayamika Mulungu, anatamanda Mulungu, zimene tazimva mawu athu oyambirira kuti ndine yani kuti ndilandire zaulere madalitso angati amenewa kwa inu Ambuye Mulungu. Ine munthu amene moyo wanga pena umakhala uchititsa manyazi ndi wachisoni pamaso panu. Nafenso tikamakhala pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pamene tikuyesesa kuti nyale yathu ikhale kuwala, tizionanso zimene Mulungu akutichitira ndi kumatamanda Mulungu. In fact chimene chinanena kutipangisa ifeyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuonesesabe kuti nyale yathu ikuwala, ndikuonesesa kunena kuti ife tikuyamika Mulungu, tikutamanda Mulungu. Nthawi zina timapanga mistake. God blesses us in different ways. Akatidalitsa Mulungu munjira zosiyana-siyana, madalitso aja sakuyenera kuthera mwa ife tokha, akuyenera kuthera kwa anthu ena. Mulungu akatidalitsa munjira zosiyana-siyana, madalitso aja asakhale mathero achina chilichonse. Madalitso aja atithandize ife kulimbikirabe zinthu za Mulungu, kumtumikirabe Mulungu koposa, kutumikira anthu osiyana-siyana koposa, kuti kumapeto kwa zonse Mulungu uja apitirizenso kutidalitsa ifeyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiyeni lero pa 29 January 2026 lachinayi, pamene Mulungu atipasa mpata wangati umenewo, tizindikire ukulu wa Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndife nyale zowalira anthu onse ku chipulumutso chosatha, ndipo tilolere kuti nyale yathu ikhale kuwala nthawi zonse, isazime. Ndipo pamene tikuzindikira kuti nyale yathu ikuzima, tisathamangire kuzimisanso nyale za anzathu kuti yathu ijaonekabe ngati ikuwala ayi, koma tipange chotheka kuti nyale yathu ija ikhale kuwalabe koposa ndi kuwalisanso nyale za anthu ena pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Ndipo tizitamanda Mulungu pa zonse monga momwe David anapangira. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Landirani Ambuye kuthokoza kwathu pa zabwino zimene matichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Walisani nyale zathu
pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tithandizeni kumatamanda inu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.